Loke ku mi por splika ta, paso te na e momentonan aki mi no por bai muchu den e detaye di e kontenido. Siman pasá nos tabata tin un kumbre, pero promé ku e kumbre ei nos ta bini for di aña pasá eigenlijk. 2 aña pasá nos a haña pa promé bes un informashon di Den Haag ku ta bai kambia òf ta bezig ta kambiando e Wolbes i ku nan ta bai bin pa trese un téknische splikashon, un splikashon tékniko na nos akinan. Tabata promé bia ku nos a tende di e asuntu di kambio di Wolbes i Finbes. A base di esei e Konseho Insular di e tempu ei a hasi sierto preguntanan. A base di e preguntanan ku a wòrdu hasí, nos a bin komprondé ku ya kaba Den Haag tabatin 2 aña mas o ménos bezig ku e kambio di e lei aki ku ta asina importante pasobra ta e ader mayó di nos islanan pa loke ta trata funshonamentu. Ora ku nos a bin bèk for di Hulanda despues di atende e informashon ei, nos a bisa ku esaki no por. No por ta asina ku nos tin kambionan ta wòrdu hasí na Hulanda den e Wolbes i e Finbes i nos mes di ken e kos ta trata ta te aki na Boneiru i e islanan ariba tambe, Saba ku Statia tambe, nos mes no sa mes kiko nan tabata bezig kuné i nos no a wòrdu konsultá previamente tampoko pa ku e kambionan aki. Aña pasá nos a disidí laga nos bolbe bai puntra na Den Haag kiko ta e status i kon nos por haña mas partisipashon aktivo na e parti di e revishon di e Wolbes i e Finbes. A kontestá nos ku nos lo wòrdu konsultá ora ku ta asina leu. E Konseho Insular di e momentu ei no a bai di akuerdo ku e kontesta aki pasobra nos a bisa ta imposibel ku algu ta wòrdu kambiá na un Wolbes i Finbes di nos, anto nos mes no ta involukrá den e trayekto aki, anto ta bisa nos ku na final ta bin konsultá ku nos. Konsultá, pa esnan ku no sa, ta un derecho ku nos tin ku bo ta haña 6 siman digital bo por manda bo remarke, pregunta, whatever, via di e sistema digital pa Hulanda dunando komentario riba e lei ku ta bai wòrdu kambiá ku ta riba website op dat moment. Bo mester tende kaba òf tur hende ta tende kaba e momento ei ya kaba eigenlijk baka a hoga na pos. Paso e lei ya kaba ta kant en klaar 6 siman, un kos ku nan a dura 2, 3 aña pa drecha, ta kon nos akinanan unda nos ta bai saka e mankracht sufisiente pa por hasi e revishon te pa nos por duna komentario riba algu den 6 siman di tempu. Pues einan nos a pidi aña pasá pa por fabor laga nos ban bèk na e komienso i duna nos espasio pa nos por atendé di nos banda kiko nos komo Boneiru en todo kaso lo ta deseá di mira kambia den e Wolbes i e Finbes. Esaki debí tambe na ku tabata tin evaluashon na 2015 i for di evaluashon ei ya kaba nos tabata sa, nos tur ta sa, ku tin kosnan ku por hopi mas mihó i tin kosnan ku no tabata ni wòrdu hasí ku tòg lo mester wòrdu hasí pa nos isla por funshoná mas mihó na bienestar i prosperidat di nos pueblo.